Karbi Anglong Autonomous Council New Secretariat Building along CEM Tuliram Ronghang pen kejale ningkan isi kechok arni katalon. Karbi Anglong Sports Association pathu aklam along Sports Club atum aphan cheque lapen kepathu ahormu keron. KSA Central Committee asai hem along KSA amaiphu Samson Teron aphan arpu pen kepasun along kachedondunde alam kachingvai. Karbi Prime Time along pen neli Wilburn Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council New Secretariat Building Conference Hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kejale ningkan isi kechok arni Jakhong niphai throksi arni adap porphai kre-isi apor pen alir alon pen katalon abirta KAT News Channel asai hem apherangke pen birta nangpale. Ningkan isi kepleng katalon arni ajaimek along alohi sarpo aman pen Hills Area Development Minister Sum Ronghang chetongdun. BJP rat chari asong pen ningkan isi kepleng arni ahim Minister Ronghang pensi ingthan ponlo. Laso aphi mei alamthe Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mahadananda Hazarika pensi jai ponlo. Mei along MLA atum Doctor Numal Momin, Joyram Engleng, Doctor Mansing Rongpi, EM lapen MAC atum anta chetongdunsi ningkan isi kepleng katalon amei along ardi pidun. Lapen labangso amei along BJP State Vice President Longki Phangcho, West Karbi Anglong District President Arun Terang, BJP rat chari asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council along achokomar atum anta bangso amei along chetongdun rinti. Lapen anparta Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta, Karbi Anglong Superintendent of Police Siva Prasad Ganjala atum pen chenglok penang an kethe keding atum ta chetongdun. Kedamtang aningkan Jakhong niphai throksi arni Tuliram Ronghang CEM anghoi longdet pen ningkan isi kechok lapen sai keklem kemesen ajok Hills Area Development Minister Ronghang CEM aphan kachoro alamthe pajir lapen non kevangji arni setame la-an sose keklem kedam kepameji aphan bidi sore than tekang. Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem kedam along MLA pen danglok minister anta jangcherapdunverji lapen cherapvekji puta Minister Ronghang pen ningje. Ningkan isi kechok constituency ingkoi ra throk along penta achievements alo athui Minister Ronghang arideng pen pajirdun. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত কাৰ্বি আংলং এটা ইতিহাস দিন। আৰু সেই দিনটো আপোনালোকে জানে যে কাৰ্বি আংলং এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ এটা আপোনালোকৰ চাওক calendar, world calendar of July, this will be only time you see this phenomenon in your life. This month of July this year, we have five Saturday, five Sunday, five Monday. আমি প্ৰত্যেকটো বছৰ কাম কাজ, প্ৰতিটো নতুন নতুন পলিচিবিলাক এডপ্ট কৰিব লাগিব, নতুন নতুন আমি স্কিমবিলাক ল'ব লাগিব, স্কিমবিলাক সময়মতে পঠিয়াব লাগিব। স্কিমবিলাক এতিয়া চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিমৰটোতো আৰু সময় লাগে, কনচালটেণ্ট ধৰিবলগীয়া হৈ যায়। Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along chokomar arpu keklem kachepaduk atum aphan karcho mate award ta pi pajirpon. Award kelongdun abangphu atum lake Kangbura Ronghang aphan Best Peon motorcycle ihum pajirpon. Best Chowkidar Joyram Sharma motorcycle, Best Sweeper K Ashok Mityadong aphan scooty, Best Driver Joyram Teron aphan motorcycle lapen Best Driver Amit Ingti aphan motorcycle Minister Ronghang arideng pensi pajirponlo. Karbi Anglong Autonomous Council a-team Karbi Anglong along keduk kelak atum aphan setame kelang pangri nangji lapen sai mukha setame klem rapet nangji puta CEM Tuliram Ronghang pen ningje. Pining aningkan angbong pen kedo-an a-constituency ingkoi ra throk arlo anta tovar lapen kejun alang pale lapji puta CEM Ronghang pen kejaipon pado. ৰাইজে গম পাব আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজে পাব, অসমৰ ৰাইজে গম পাব। যিমানখিনি কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং পুঁজিৰ পৰা যিমানখিনি আমি আঁচনি আছে, আমি ৰাজ্য হিচাপে কাম কৰিছোঁ আৰু ৰাইজক আমি অৱগত কৰিছোঁ। কিমান হৈছে, কিমান হোৱা নাই, মইতো নাজানো, ৰাইজে গম পাব। আৰু চবে সহায়সহযোগিতা কৰিছে, প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, চিফ মিনিষ্টাৰ ডাঙৰীয়া, আৰু লগতে আমাৰ ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ, মন্ত্ৰীসকল, সন্মানীয় আমাৰ hills area development মন্ত্ৰী, MLA মমিন ডাঙৰীয়া, মানসিং ৰংপি ডাঙৰীয়া, জয়ৰাম ডাঙৰীয়া, আৰু সকলো কাৰ্যবাহী সদস্য সদস্যা আৰু সন্মানীয় MAC আৰু সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আমাক সহায় সহযোগিতা কৰিছে, আমি একেলগে কাম কৰিছোঁ। টিম কাৰ্বি আংলং এটা বছৰ কিমান কাম হৈছে হোৱা নাই সেইটো ৰাইজে Karbi Anglong Sports Association pathu aklam along Jakhong niphai 7 arni arni kangsam apor malom Karbi Anglong angkang club atum aphan cheque lapen kenangsot kepathu ahormu keron. Cheque lapen kepathu ahormu keron pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kachephemphu pon amei along MLA Dr. Mansing Rongpi, EM lapen MAC atum chetongdun. Labangso amei along CEM Ronghang pen lamthe kejai pon ke kepathu ahin paphrangdun nangji. Karbi Anglong ta kepathu ahin nongme la-an sosi dopo pusi ningje lapen non Karbi Anglong Sports Association Stadium along field le ketang lote CEM Gold Cup pado pon phitpo. Non aphong CEM Gold Cup kepathu along prekjam adet pen sitame nangpathudunji puta alangli ningje. Lasi kadokave kachetongdun akenangsot puta CEM pen ningjethu. Anglong Sport Association দুটা মিলি এতিয়া মই কাৰ্বি আংলং স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ সভাপতি হৈছে, লগতে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ স্পৰ্টছ বিভাগৰ যিটো দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত এই স্পৰ্টছ লাভাৰবিলাকৰ এনকাৰেজ কৰা স্বাৰ্থত প্ৰত্যেক স্পৰ্টছ লাভাৰৰ প্ৰথমে মই আজি 5টা বছৰৰ আগত আমি 10,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আজি 50,000, লগতে যিটো স্পৰ্টছৰ মেটেৰিয়েল, ফুটবলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ভলীবলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, jersey, half pant পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি স্পৰ্টছৰ যিটো মেটেৰিয়েল আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি বহন কৰিছোঁ। 50,000লৈকে আমি ছাব এছ'চিয়েশ্যনবিলাকক, স্পৰ্টছ লাভাৰবিলাকক আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত আমি 50,000লৈকে দিছোঁ। আগন্তুক দিনত আমি MLA ডাঙৰীয়াও আমাক পৰামৰ্শ দিছে, ডক্টৰ মানসিং ৰংপি ডাঙৰীয়া, আমি এই বছৰৰ ভিতৰত অহা বছৰ যিটো নেকি 2018-19ত যিটো এনুৱেল বাজেটৰ পৰা আমি 1 লাখ টকা প্ৰত্যেক ছাব এছ'চিয়েশ্যনত দিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ পৰা আমি স্পৰ্টছৰ বাজেটৰ পৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। ডিচেম্বৰ মাহতে আমি CEM gold cup আমি পাতিম আৰু ইয়াতে আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিলোঁ অলৰেডি। আমি ছিংগাপুৰ, মালয়েছিয়া, লগতে আমি ভূটান আৰু বাংলাদেশ, থাইলেণ্ড, শ্ৰীলংকা, সেইবিলাক টিমো আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিম। Karbi Students Association Central Committee asahem along Jakhong niphai 6 arni KSA amaiphu Samson Teron aphan maiphu anghoi pen kepasun pu alam KSA Central Executive Committee ahin pen kachedondun thekthe alam chepaklang. KSA Central Executive Committee amaiphu Samson Teron aphan maiphu anghoi pen kepasun along KSA Central Executive Committee atum pen chedondun thekthe pusi pherangke atum angno pachini. Samson Teron aphan maiphu anghoi pen kepasunji pura mei kepadopon lake Mondol Inghi, Mensing Bey, Anderson Kro lapen Suren Hanse atum chingvai vongvong si labangso asai kedeng puta alanglitum pen pachini ponthu. ৰাতিপুৱা মই মানে উঠি পেলাই নিউজত মই দেখিলোঁ, বিভিন্ন নিউজ চেনেলত বা আপোনাৰ ইলেক্ট্ৰনিক্স মিডিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি প্ৰিণ্ট মিডিয়াত যিটো ওলাইছে যে মোৰ ওপৰত কিছুমান অভিযোগ আনি পেলাই চাৰিজন আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ বিষয়ববীয়া, মণ্ডল ইংহি, তেখেত জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছিল, এণ্ডাৰছন ক্ৰ', তেখেত ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট আছিল, vice president, assistant general secretary আছিল, সুৰেন হানছে, তেখেত ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট, তাৰপিছত আপোনাৰ মেনচিং বে, তেখেত ফাইনেন্স ছেক্ৰেটাৰী। এই চাৰিজনে কিছু কনস্পিৰেচি, কিছু ড্ৰেকনিয়ান পলিচি এডপ্ট কৰি পেলাই মোৰ ওপৰত অভিযোগ কৰিছে। কৰাৰ পিছত মোক মানে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সভাপতি পদৰ পৰা বহিষ্কাৰ কৰা হৈছে বুলি নিউজত ওলাইছে। সেই ওলোৱাৰ লগে লগে মই নিজে নাৰ্ভাছ হৈ গৈছোঁ, কাৰণ একো গম নোপোৱাকৈ মোৰ যিটো নিউজ যিটো ওলাইছে, বিভিন্ন চেনেলত যিটো ওলাইছে, মই বিশ্বাস কৰিব পৰা নাই। এই নিউজবিলাকে কিবা ফল্ছ প্লে কৰিছে নে এই মানুহবিলাকে সঁচাকৈ কৰিছে? কিন্তু লাষ্টত মই মোৰ বিষয়ববীয়াবিলাকৰ লগত মোৰ যোগাযোগ কৰিলোঁ যে এখেতসকলে কৈছে যে সঁচা, কিন্তু এই কথাটো গ্ৰহণযোগ্য নহয় বুলি আজি ইমিডিয়েটলি আমি গোটেই কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ব্ৰাঞ্চ লেভেলৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি আমি ইয়াৰ এক্সটেণ্ডেড মিটিং এটা পতা হৈছে। আমি বিভিন্ন ব্ৰাঞ্চৰ পৰা প্ৰেচিডেণ্ট আমি কল কৰিছোঁ, তাৰপিছত ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ president, secretary, central committee হৈছে। গতিকে আমাৰ নিয়াৰলি 50মান হ'ব। আজি এই মিটিঙত মানে অংশগ্ৰহণ কৰে। সেই গতিকে মই ভাবোঁ মোৰ বিৰুদ্ধে যিখিনি ওলাইছে, মই এই চেনেল মাধ্যমেৰে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে এই নিউজটো আপোনালোকে ফল্ছ নিউজ বুলি চিনাক্ত কৰি পেলাই এই নিউজটো আপোনালোকে যাতে প্লে নকৰে। কাৰণ মই এইখিনিৰ পৰা মই মানে ক্লিয়াৰ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে সমগ্ৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ নেতা, এক্স নেতাৰ আমি পৰামৰ্শ লৈছিলোঁ যে এই কিমান গ্ৰহণযোগ্য। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ টিমৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি যিমানখিনি আছে গোটেইখিনি আমি আলোচনা কৰাৰ পিছত আমি আজি এই মিটিঙৰ পৰা এই চাৰিজনক আমি বহিষ্কাৰ কৰিম। এই বহিষ্কাৰ কৰাটো ইতিমধ্যে চাৰিজনৰ নাম প্ৰকাশ পাইছে। আপোনাৰ প্ৰথমটো হ'ল central committee general secretary, বৰ্তমান এক্স জেনেৰেল, কাৰণ x general secretary, কাৰণ আমি এক্সপেল কৰিলোঁ, আমি বহিষ্কাৰ কৰিলোঁ। তাৰপিছতে এণ্ডাৰছন ক্ৰ', তেখেতে assistant general secretary, তেখেতকো বহিষ্কাৰ কৰা হৈছে। সুৰেন হানছে, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট, তেখেতকো বহিষ্কাৰ কৰা হৈছে। তাৰপিছত লাষ্টত আপোনাৰ মেনচিক বে, তেখেতৰ ফাইনেন্স ছেক্ৰেটাৰী, আমি এই চাৰিজনক ইতিমধ্যে আমি বহিষ্কাৰ কৰিছোঁ। Non malomso apor aphan birta mo ingthon pon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে Kanch juice. By the way, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along long pon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu long pon-ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nagaon District Amsoi Roha Police Station keparlo angkang Jakhong niphai 7 arni adap porphai 6 ra chitim apor malom ningkan kethom arloso oso aphan chepho chero apesar nopak pen apran ke-endet aputhak KAT News apherangke pen birta nangpale. Dalimbari havar angkang labangso alam kenang kedo-i ke apran kedamjui ningkan kethom arloso oso Hongchotai along aparpi kedo alam pensi nangklanglo. Labangso birta karjulong pen Dalimbari ahavar angkang arat atum manghu pronglo. Chepho chero apesar arideng pen apran kedamjui ningkan kethom arloso oso amen ke Sujata Das pen apran ke-endet abangphu amen Apurba Das pusi keton kelang asaikhi atum pen pachini. Labangso alam kekarjulong pen police atum adim along tongsekot pen paledunsi Apurba Das aphan nep ingnang ponlo pusi birta ripdunlong. West Karbi Anglong ahavar Kheroni PWD asaikam keparlo angkang Kheroni Dongkamukam kacheleng atovar Telehor aroi along adolong kekim kerang pini arni anta kepadangji aphan arsikjit pen keklem kedam avelang pusi Jakhong niphai 6 arni KAT News apherangke Kheroni pen birta nangpale. Telehor aroi along dolong kekim kerang asai keklem ajok gari motor kepachelengji aphan akrong kaprek atovar mate subway along kedamtang pen an arni pen gari motor kachingkoi dolo. Mentune monit kachethap abus, mentune pen ke hormu hortar kerai truck achingkoi aphong dolo. Labangso tovar kacheleng aphan lapu-an akasiksak nangdolo setame pini arni anta Baithalangso MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum laso atovar aputhak asap ta kemathapon ardi kipipon ave pusi cheroktok arat atum pen ningje. Jakhong niphai 6 arni Telehor aroi subway along ihum dumper truck AS020827 kachingkoi ajok Kheroni Dongkamukam adak ke-ongdung gari motor chelenglong vangvedetlo. Lasi rat atum non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom Parivartan asorkar atum pen labangso tovar kaselam kepatang serakji aphansi tovar chelang rimtilo pusi birta ripdunlong. দিন আগতে এক্সিডেণ্ট হৈছে। এইটো কেনেকে হ'ব পালে? এই ৰাবিছ ওলোৱা কাৰণে এনেকা এক্সিডেণ্টটো হৈ গ'ল। ইয়াত অসম্পূৰ্ণ এটা দলং, কালভাৰ্ট বনাই আছে। গতিকে এইটো কেতিয়াৰ পৰা হৈ আছে তেনেকে? প্ৰায় 5 বছৰমান হ'ল। 5 বছৰমান হৈছে। চৰকাৰে কৰি দিয়া নাই? চৰকাৰে কৰি দিয়া নাই। তেতিয়াহ'লে যেতিয়া যদিটোৰ পানী বাঢ়িব, কৃত্ৰিম বান হ'ব, তেতিয়া আপোনালোকৰ কি সমস্যা হয় ইয়াতে? আমি বাঁহৰ দলং বনাই যেনে তেনে ষ্টুডেণ্টৰ কাৰণেও পাৰ কৰি, কোনোবা বুকি লৈ যোৱা, এনেকাহে পাৰ কৰি আছে ইমান বছৰৰ পৰা। আপোনালোকৰ বিধায়ক কোন? আছে ইয়াতে। CM আছে। বিধায়ক, MLA কোন আপোনালোকৰ? MLA কোন? MLA-টো মানসিং ৰংপি হয়। ডক্টৰ মানসিং ৰংপি। মানসিং ৰংপি। আৰু ইয়াত পৰিষদীয় যিটো সদস্য প্ৰতিনিধি, এইটো কোন কোন সমষ্টি পৰে ইয়াতে? এক চাইড হ'ল বিথুং পৰে আৰু এক চাইড হ'ল হামৰেণ সমষ্টি। ইয়াৰ জনপ্ৰতিনিধি, ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কোন হয়? ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আছে মংগল সিং তিমুং আৰু এই তুলিৰাম ৰংহাং। CM Tuliram Ronghang. তেওঁৰ সমষ্টিত পৰে এইটো। দীৰ্ঘদিন ধৰি দলংটো বনাই দিয়া নাই। দিয়া নাই। প্ৰায় 5 বছৰ হ'ল, হ'লেও আমি পাব্লিকৰ ৰাইজে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, হ'লেও মানে আজিলৈকে বনোৱা নাই। এই ছাবৱেটো সৰু হৈ আছে কাৰণে এতিয়া এক্সিডেণ্ট হৈছে নেকি? হয়, হয়। মানুহ মৰিছে। মানুহ কেইজনমান মৰা হৈ গ'ল। মানুহ মৰিছে। বাইক এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল। আপুনি ওলাই আহক। মানুহ মৰিছে? মানুহ মৰিছে। কিহৰ কাৰণে? দলং বনা নাই, চিধা বাইকটো গুচি গ'ল। দুইজন মৰি গ'ল। দুজন মৰি গ'ল। এনেকে তেনেকে দুৰ্ঘটনা হৈ থাকে নেকি ইয়াতে, এক্সিডেণ্ট? ইয়াতে সদায় হৈ থাকে। সদায় হৈ থাকে এক্সিডেণ্ট? এক্সিডেণ্ট হয়। এই দলংটো সম্পূৰ্ণ নকৰাৰ কাৰণে? সম্পূৰ্ণ নকৰাৰ কাৰণে। কণ্ট্ৰেক্টৰ কোন জানে নেকি? কণ্ট্ৰেক্টৰ আমি কৈছোঁ এইটো ধনদেৰাম। দিলীপ গিৰি। ধনদেৰাম আৰু কমল গিৰি। দিলীপ গিৰি, দিলীপ গিৰি। দাবী কৰিছোঁ মানে সোনকালে সম্পূৰ্ণ কৰিলে ভাল বুলি আমি দুইজনৰ এই কিবা তেখেতে এই ডাঙৰীয়া আছে CM Tuliram Ronghang আৰু এই মংগল সিং তিমুং ছাৰক কৈছোঁ। গতিকে সোনকালে যদি ভাল হয়, আমি সবে ৰাইজে আপোনালোকে এপ্লিকেশ্যন দি আছে? আপোনালোকে এপ্লিকেশ্যন দি আছে দলং সোনকালে সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে? কিন্তু কামেই নকৰে, খালি ৰাবিছ পেলাব ইমানে। এই ছাবৱেটোত ৰাবিছ পেলাব, সেইটো কিমানে? বানপানী আহিলে লৈ যায়। আচ্ছা। যাৰ কাৰণে ইয়াত দুৰ্ঘটনাবিলাক হৈ থাকে ন? হৈ থাকে। আৰু কেইদিনমান বৰষুণ গিৰিলে আকৌ লৈ যাব। Karbi Prime Time abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, kardom.